Hello, welcome back to my channel. Family members khan, aji bi moi laga channel te wapas ahi ase. Apni khan eneka support kura dikhi na moi bi bishi khushi pra bonai ase. Aro apni khan time thakishe koile tu moi laga channel ke bhal para sai dibi. Apni khan laga view, apni laga support lagi ase moi tu. To etia moikhan patrolling jai kena, etia ahi kena moikhan olop gorom hoi ja pra moikhan ahi kena rest kuri na thaki ase. Berai thakile tu gorom tu over gorom hoi jai, hoile bi upai nai, moikhan la life tu enekai laga life ase. Moikhan berai thaki na etia rest kuri na thaka time te moi ene camera loi dia ase. To apni khan ke bishi moi ke support kuri dia nimite bishi thanks. Aro Naga manu laga mon tu moi bishi khushi pai, kile koile tu ami khan dikhi kena modot tu kun bi kuribo mon nai, na dikhi kena bishi bhag tu na dikhi kena modot kura, etu bi moi Naga manu ke bishi khushi pai. Dusra plains manu khan nisina, dusra nisina eneka dikhi kena modot kura tu moi Naga manu eman khushi napai, manu ke modot kura tu. Na dikhi kena modot kura etu bishi khushi pai moikhan Naga manu khan tu. Aro moi tai khan apni khan eneka moi laga channel ke apni khan support kuri dia nimite moi bishi khushi pra aro moi video bonai kena dikhai di ase. Aro moi khan tu etia tak tu moikhan Ukha town te berai ase. Ukha town te bi sabole jaga bishi ase, hoile bi moikhan time napai tu etu para jai kena dikhabole napare. To dikhi laga jaga te dikhai thake moi tu. To moikhan time paise koile tu Tuijang side te nohole bahar side te ahi kena dusra dusra te jai kena moi dikhabo laga ase, hoile bi dusra laga time alag, YouTubers hoile bi alag laga YouTubers khan tu jaga jaga pura dikhai di kena berai thake. Hoile bi moi laga channel te tu moi tu ami khan kuti thaki jai ase, keneka thaki jai ase, etu hi dikhai dia laga ase. Apni khan amoni bi lagibo pare, hoile bi amoni nalagibi. Moi tu time hi napai, heneka berai kena dikhai dibo koile tu. Aro moi etia kukute jaile bi moi eneka he khichi kena dikhai kena berabole ase. Kiman din, kiman moina thakibo, etu hisab te berabole ase khichi kena. Ami khan tu bera tu 3-4 moina eneke buhi dusra jaga te jaile bi moikhan tu eneke thake. To kunuba jaga te tu moikhan ekdam dukh laga jaga te bi moikhan khushi kena punchi thake. To etu time te bi moi dikhai dibo. Aro keneka thakile bi, keneka thakile bi moi apni khan ke dikhai dibo. Apni khan laga support bishi lagi ase. Etu nimite apni khan ke moi koi di ase de. Aro hodai ami ke support kura nisina he eneka support kuri dibi. Moikhan etia buha toh town laga ground opor te moikhan ahi kena berai thaki kena ahi kena rest kuri na buha time te apni khan ke khichi na dikhai dia laga ase de. Aro sabi moikhan toh eneka thaki jai ase de. Apni khan bi moikhan ke aro narukhi kena enekai support kuri thakibi. Ami toh apni khan laga support dikhi kena moi bishi khushi pa pra aro bi banai di ase. Aro apni khan laga morom pra etia tak moi laga channel bi bhal pra grow kuri na jai ase. To dusra din te bhal video ani kena dikhai dibo. Ki ki ase etu tu moi tu hosa laga dikhai. Aro dusra bi eneke dikhai hoile bi moi bi eneka he hosa hosa kineke moi ki kure, moikhan ki kure etu dikhai dia laga ase. Apni khan moikhan sipai manu khan ke tu apni khan bi morom kuri dibi de koi kena apni khan ke etu please pra apni khan ke request kuri ase. Aro apni khan ke janai di ase. Next time te bhal video ani kena moi dikhai dibo. Hodai moikhan moi laga channel ke eneka he apni khan support kuri dibi de koi kena janai di ase. Next time ahile toh moi apni khan ke aro bhal jaga dikhai dibo de koina video sai dia nimite sob ke thank you, sob ke bye bye, thank you so much.